Һаумыһыз достар, һеҙ Валитов ТВ каналында һәм һеҙҙең менән мин Тимур Валитов. Беҙҙең сығарылыштарыбыҙ YouTube'та, ВКонтакте социаль селтәрендә һәм Телеграмда сыға. Видео артында һылтанмалар, яҙылмағандар яҙылығыҙ, беҙҙең күҙәтеүҙәрҙе беренселәрҙән булып күрерһегеҙ. Республиканың иң төп сәйәси ваҡиғаһынан башлайыҡ. Әлбиттә, был үткән йылдарда Башҡортостан Республикаһының башлығын һайлау. Моғайын, һеҙ ҙә ул һайлауҙарҙа ихлас ҡатнашҡанһығыҙҙыр, сөнки был һайлауҙар кешеләрҙең әүҙемлеген күрһәтте. Ҡатнашыусылар һаны 72%-тан күберәк. Һайлау 3 көн буйына дауам итте һәм әйтергә кәрәк, тыныс үтте. 3 көн булыуы һайлауда үҙ тауышын бирергә теләгән һәр кем өсөн уңайлы булды. Ашыҡмай, байрамса кайф менән килде барыһы. Бюллетендар 3 телдә булды: башҡортса, русса, татарса. Һайлауҙар ошондай берҙәмлек рухында үтеүе күп провокаторҙарҙың кәйефен ҡырғандыр. Ниндәй генә фейктар, яҙмалар менән булышмаһындар, әммә һайлауға 18 йәштән алып йәштәр һәм абруйлы аҡһаҡалдарыбыҙ килеүе үҙе үк ил һөйәрлек өлгөһөн күрһәтә түгелме? Улар бит үҙ теләге менән килгән. Бына Темәс ауылында һайлау пунктына бар миҙалдарын тағып 97 йәшлек Бөйөк Ватан һуғышы ветераны Ғайзулла Аблюзин килгән. Күгәрсен районының Теләүмбәт ауылында йәшәгән 102 йәшлек Мөкәррәмә инәй Исхакова ла һайлауҙан ситтә ҡалмаған. Ул педагогик хеҙмәт ветераны, РСФСР-ның халыҡ мәғарифы отличнигы. Ә бына данлыҡлы яҡташыбыҙ Ләйсән Үтәшеваның олатаһы Раевский ҡасабаһында нисегерәк өҙҙөрөп. Тимәк, илдең көсөргәнешле заманда, хәрби махсус операция барғанда, дошмандар беҙҙең илгә һөжүм иткән осорҙа, беҙҙең республикала йәшәүселәр бар көнбайыш илдәренә, бар донъяға үҙенең төплө һүҙен әйтә алды. Яғни 80%-тан ашыу һайлаусылар тауыштарын көслө лидер, рухы менән яугир Ради Хабиров өсөн бирҙе. Алдынғы ҡарашығыҙ, әүҙемлелегеҙ, киләсәк өсөн борсолғанығыҙ өсөн рәхмәт. Һәм ошо урында Баймаҡ районының Һаҡмар ауылында йәшәүсе, үҙе килә алмаһа ла үҙ йортонда тауыш биргән 92 йәшлек Сәзидә Исхакова һүҙҙәре менән тамамлайыҡ. Беҙ төрлө ҡыйынлыҡтарҙы ла, аслыҡты ла күрҙек. Беҙҙең ейәндәр, бүләләр, тыуаларҙың киләсәге матур булһын, тине ағайнай. Хөрмәтле милләттәштәр, йәнә бер ҙур һөйөнсө Өфөнөң иң үҙәгендә, иң уңайлы урында, Ленина урамында Зәйнәп Бишев исемендәге китап нәшриәтенең магазины асылды. Магазин ғына түгел, төрлө фәһемле һәм ҡыҙыҡлы саралар өсөн урын. Ҡасандыр ҙур ҡыйынлыҡтар кисергән һәм ябылырға тейеш нәшриәт бөгөн яңы һулыш ала, сөнки уның ҙур проблемаларын хәл итергә республика етәкселеге ныҡлап тотондо һәм әлеге магазин асылыу Башҡортостан өсөн ҙур ҡаҙаныш һәм нәшриәттең яңы юғары кимәлгә күтәрелеүе. Әйе, һәр милләттең кимәле уның уҡымышлылығы һәм донъяға үҙен нисек танытыуы менән билдәләнә. Ә донъяға танытыу борон-борондан һүҙ китап аша килә. Аҡмулланың башҡорттарым уҡыу кәрәк тигән әйтеме наҙанлыҡ хаҡында түгел, ә көндән-көн белемде арттырыу хаҡында. Ә бына замандашыбыҙ, күренекле шәхесебеҙ Ғайса Хусайынов әйтмешләй, китап уҡымаған әҙәм, сәскә атмаған үлән. Башҡорт китаптарының ниһайәт башҡалабыҙҙың иң үҙәгендә урын алыу, ул үҙе үк милләтебеҙгә лә, Өфөбөҙҙөң юбилейына ла оло бүләк тип ҡабул итәйек. Ғөмүмән, башҡорт әҙәбиәте әлеге ваҡытта байтаҡ региондарҙан күпкә алға килә. Быны Рәсәй кимәлендә һоҡландырғыс үткәрелгән 2 китап байрамға килеүсе ҡатнашыусылар да, ҡунаҡтар да билдәләп үтте. Бөгөнгө көндә башҡорт әҙәбиәте яңы күтәрелеш осоро кисерә тип ныҡлы итеп әйтеп була. Яҙыусылар союзы әҙәбиәт үҫтереүгә төрлө конкурстар, йәш әҙиптәрҙе үҫтереү, тәржемә эшен әүҙемләштереү, шул китап байрамы үткәреү инициативаһы, байтаҡ яратҡан яҙыусыларыбыҙҙы юғары исемдәр һәм наградалар менән юғары баһалау, ниһайәт, китап сығарыуҙы яңы рәткә һалыу. Ә иң мөһиме, балаларыбыҙ өсөн бик күп сағыу кәрәкле әҙәбиәт нәшер итеү. Башҡорт ғаиләләренең олоһонан алып, кескәйенә тиклем яратып уҡырлыҡ китаптары бермә-бер нәшер ителәсәк. Туған телебеҙҙе һаҡлау һәм үҫтереү йәһәтенән бик хисап эштәр араһында ошондай белем үҙәге булдырыу бик кәрәкле һәм күркәм һөҙөмтә. Шулай бит, дуҫтар. Әйе, китап нәшриәтенең яңы урыны һис шикһеҙ әҙәби һәм мәҙәни үҙәккә әйләнәсәк. Сөнки бында башҡорт телендә бик хисап китаптарҙан тыш, төрлө телдәрҙә лә китаптар, шулай уҡ башҡорт сувенирҙары, хатта стилизацияланған кейем менән ҡумталар да бар. Адресы Өфө ҡалаһы, Ленин урамы, 26. Шулай итеп, бөгөн беҙҙә бик ҡыҙыҡ һәм ҡыҙғаныслы тема. Ростислав Мырҙағулов, был исем һеҙгә таныш, хатта бик таныш, шулаймы?
Бед республикала уның ни эштәр кылганын белгәндән һуң, әлбиттә уга бер кире, хатта кайһы сак көлкеле персонажга кеүек карайбыз. Итләйегезме Франкенштейн фильмын. Инде ул юкка сыкһа, әллә кайдан яңынан терелә. Әмма хәзер ул үзенең акса эшләү юлларында, ягъни сәяси эшмәкәрлегендә үтә шашып китмәһә, без уның мискенләнгән, сирле генә хатлы кыянга игътибар да итмәс идек. Тик үкенескә каршы уның башкорт фамилияһы безнең тотыш милләттәбезгә яна тап төшерә. Мырдагуловтар. Һеҙҙең заманда бик күп һәйбәт эштәр кылган Рәфҡәт ағай өсөн оялыуығыҙҙы аңлап торабыҙ. Шулай да Рәфҡәт улы Ростиславтың Украинаның яғынан Рәсәй сиктәрен үтеп, Курск яғына килеп сығыуы һеҙҙең шәжәрәгә генә түгел, тотош башҡорт халҡына ла тап төшөрөүен онотмайыҡ. Уның был ҡылығы Бөйөк Ватан һуғышында фашистар яғына күскән һатлыҡ йәндәр менән бер бит. Башҡорт араһында ошо һуғышта һатлыҡ йәндәр булмаған. Бәлки Рәфҡәт ағай бала сағында «Молодая гвардия», «Васек Трубачев и его команда» тигән китаптарҙы уҡығанда, унда һүрәтләнгән полицайҙарға ҡарата ерәнеү һәм рәнйеү тойғоларын кисергәндер. Һәм бәлки кескәй улына ла ошо китаптарҙы уҡып үҫтергәндер. Курска килеү менән Ростик Тотош Мырҙағулов шәжәрәһенә лә, башҡорт халҡына ла, республикаға ла, Рәсәйгә лә хыянат итте. Һәм хәҙер беҙ уны «Молодая гвардияның» полицай Соликовский һәм башҡа һатлыҡ йәндәр менән генә сағыштыра алабыҙ. Һеҙ минең менән барығыҙ ла килешәгеҙҙер, дуҫтар. Тап ошо Башҡортостан ере, уға ышанған дуҫтары, улар араһында бөгөнгө көндә абруйлы шәхестәр ҙә бар. Уны шәхес итте, уға карт-бланш бирҙе. Күмертауҙа тыуып үҫкән малай, аҙаҡтан Рәсәй кимәлендә танылған, төрлө яҡтан һәләтле егет нисек итеп был хәшрәт көнгә етте икән? Асыҡланыуынса, Ростислав бала сағынан уҡ йәштәштәренән ҡаҡҡыланып, туҡмалып, уларға яуап бирә алмаған малай булып үҫә. Шуға ла уның әлеге хәле бала саҡтың тәрән травмаларынан килә. Сәйәси карьераһы һәм нисек итеп инагент булып китеүен һеҙ беләһегеҙҙер. Уның фантазияға тулы интервьюлар менән дә, шаҡ ҡатырлыҡ тормош факттары менән интернет тулған. Әммә шуныһы асыҡтан-асыҡ беҙ ахыр сиктә неадекват әҙәмде күрәбеҙ. Үҙенең ысын-ысылын ул электән дә әллә ни йәшермәне. Я делал всякую херню. С Алишером Моргенштерном записывал трек. Он мне просто кое-что подсказал, объяснил и набросал несколько фраз. Я записал это, чтобы все поняли, что я не шучу. Я понимал, что я выгляжу мудаком, но меня это полностью устраивало тогда, тип әйтеп ҡуйҙы Мырҙағулов. Әммә белеүегеҙсә, инагент тип танылған яҡташыбыҙ Әлишәр ҙә Ростислав менән артабан эшләүҙән баш тартты. Шул уҡ интервьюға йәнә күҙ һалайыҡ. Еще потом была фотосессия скандальная, которой я дожег мосты окончательно. Потому что это Башкирия, и там такое делать нельзя. Әлбиттә ярамай. Тарихи, дини, мәдәни йолаларҙы тотҡан башҡорт халҡының күҙлегенән дә, республикабыҙҙың башҡа халыҡтарының тарихи дини күҙлегенән дә был фотосессияны кем хуплап ҡараһын ти? Ғөмүмән, Мурзик тип исемләнгән кешенең серҙәре байтаҡ. Тик бер генә сере сер түгел. Ул гел ниндәйҙер ҙур аҡсаға йәшәүен дауам итә. Хәҙер инде күбеһе асылды. Ходорковский, Украинаның ВСУ-һы, ҡасандыр күрә алмаған дошманы Руслан Ғәббәсов менән иң яҡын дуҫтар булып китеүе, ул икеһенең ҙур аҡсалы контракттың бер пункты түгел микән? Нимә тип әйтәйек? Ростислав был аҙымға ниндәйҙер үҙе генә белгән маҡсаттар менән барғандыр. Маҡсаттары хаҡында уйланайыҡ. Беренсенән, ул һис шикһеҙ Рәсәйҙең еңелеүен теләй. Теләй генә түгел, курста йөрөүе менән ул үҙенең хужаларының тоғро көсөгө итеп күрһәтте. Көсөккә әлбиттә һөйәк бүлешкән саҡта берәй өлөш эләгәлер тип өмөт итәләр. Ниндәй киҫәге тип уйлайһығыҙ? Йырсы булып та йырсы булалмаған, сәйәси лидер булам тип лидер да булалмаған, журналист булам тип журналист та булалмаған, футбол командаһын етәкләп тә спорт донъяһында ла ноль булған, Башҡортостандан барыбыҙ тарафынан да ихлас ҡыуылған малайыбыҙға Украина нимә вәғәҙә итте икән? Башҡортостанға кире ҡайтып, тәфтилә кеүек халҡыбыҙҙы ҡырыу микән? Моғайын, шулайҙыр. Бала саҡ яраларынан бер эштә лә уңмаған, 3 балалы ғаиләһен дә йүнләп ҡарай алмаған һәм түштәрен күрһәтеп арзан дан алған хатын менән йәшәгән һәм иң мөһиме, төрлө көслө наркотиктар менән фантазияһын байытҡан әҙәмдән нимә көтөргә була? Уның аҙағы билдәле. Ә уның әсәһенә, туғандарына, балаларына сабырлыҡ теләп ҡалайыҡ. Һеҙ уның бөтә илгә аяныслы эшмәкәрлегенә ғәйепле түгелһегеҙ.
Ағуду биллаһи минәш шайтани раджим тип әйтеп кенә ҡотолорға ине лә ул. Тик ул тағы ниндәй әшәке эштәр ҡылып өлгөрөр икән. Күҙ күрер. Хәйерле сәғәттәр, дуҫтар.